Tuni Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 11, a neu 20 pan 24 ciang. Tua khit ciangin na lamdang a tam pen a lahna khuapite in a mawhna uh kisik kik lo uh ahih manin hih bangin mawhsakna thu Jesu in a gen hi. Korazin le Bethsaida khuamite aw, note in gimna lianpi na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cihleh note tungah kong lah na lamdangte Tairi khuapi le Sidon khuapite ah a kilak hi peuhmah leh amaute in sawtpi pekin ippi puansilhin vut kinuhin a kisik kik khin ding uh hi. Ahi zongin note tungah kong genin ah, thukhen ni ciangin note in Tairi khuapi le Sidon khuapite sangin gimna na thuak zaw ding uh hi. Nang Kapernaum khuapi aw, nang zong vantung dongin hong kipahtawi ding kisa na hi hiam? Hell khuk a sungtawng dongin hong kikhahsuk ding hi. Bang hang hiam cihleh nangmah sunga kilak na lamdangte Sodom khuapi sungah a kilak hileh tua khuapi tuni dongin om lai ding hiam? Ahi zongin note tungah kong genin ah, thukhen ni ciangin Sodom khuapi thuakna in note thuakna sangin baihzaw lai ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.